Finally Dimapur pongchise dei. Yate rukhibo ami khan etia. Oh, yate Soya, camera pastor, aro tate director ase, aro yate MD, aro yate. To, olop piche te aro kiba kurise. Jagale toh ami khan ki khan sob dikhabole para nai, room khan ki khan na. Ini ami khan kiba thakise, eman dukh pai kena thakise. Aro ini jagale toh rest kuri loise. Rati te ekbar practice kurise. To aji thik para dikhai dibo ami. Enika ase. To enika ase ghor toh. Yate kitchen. Aro etu yate ami khan practice kuri thake. Rati te ekbar practice kurise. Aro aji ekbar kuri lobo. Piche te. Aro yate kitchen. Kitchen te ase Mister Emily. Emily, good morning. Aro yate cameraman. Ami khan laga director. Morning. Je, morishe na. Acha, good morning. Aro yate Mister Taliban. Charwala. Kaisa hai? Ki pakabole ase? Ye, gori mangso. Etu pakabo. Room te jabo de, room ekbar dikhai jabo de. Aro etu ekbar. Yate ahi kena. Enika asile. Yate ase cameraman, yate ghumaise. Aro yate ghumaise director bi ase. Good morning. Aro camera, morning. Soya. Morning. Etu toh niche te bi thakise nohoi na thakale. Aro tai khan laga room toh bhal ase. Thik ase. Aro ekbar room sob toh dikhai dibo. Yate hoise ami khan laga director sahab laga room. Aro yate last te, yate he ghumaise de ami bi. To etu gari duita thakise. Etu wala toh hoise. Aro etia last etu wala thoi ase. Aro kotha ekta duita kobo? Ha, sir. Kotha ekta duita. Sabole ahi kena jai ase. Yate director, Achet, Emily, Soya, Rara, aro Chamrap. Yate aji rati lobole ase. Stage toh dikhai di kena thakibo. Ha? To Etu ase Ao Baptist Church, Diphupar. Aro etu Nongo Kido etu ase. To, piche te ami khan etia ghor jai ase aro practice. Hello guys. To, etia time pahuncha ase, ami khan etia ahishe perform kuribole na. Aro etu ase. Next te Alika ase. Aro yate ami khan dress khan change kuribo.